An ASMR zo un doare sioulaat diouzh ar riz war YouTube. Brezhoweb. Diazezet war trouzioù evel chuchumuchui, choga follennoù paper, follennata pajennoù ul levr, biziata pe flourañ ur mikro. Brezhoneg, Brezhoweb. Gant ar pal d'o lakaat da sioulaat ha da zistenn ha da lakaat tud zo da gousket. Bremañ eo deuet da vezañ ur gwir stil war YouTube gant podkastoù evit deskiñ an istor. Selaou kontadennoù pe c'hoazh atersadennoù e ASMR memes. Hag ASMR zo e brezhoneg neuze. N'eo ket ar video-mañ met meur a video kinniget gant div plac'h disheñvel. An eil o lenn Harry Potter e brezhoneg e-tal an tan. Ha d'un traoù ganeoc'h ? Deuit, chakot amañ 'tal an oaled. Hag eben, youl-mout, brudet-tre pa bed an ASMR o silañ brezhoneg e-barzh e videoioù. Da'm soñj koulz lâran petra emaon o vont d'ober. Ha dra ran am eus levrioù, levrioù ma c'hoar int. Hag da'm soñj emaon o vont da klask lenn ul levr e brezhoneg. Mat eo. Achu. Brezhoweb.